Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la an yajlisa ahadukum, la an yajlisa, sungguh bahwasanya duduk, ahadukum, oleh salah seorang kalian, ala jamratin, atas bara api, wa tahriqa, dan membakar itu jamrah, itu bara api, thiyabahu, akan pakaiannya, hatta tufdi, sehingga menjalar itu bara api, ila jildihi, ke kulitnya. Bahwa seseorang kita ini nah duduk di atas bara api sampai pakaian kita terbakar, sampai malalar ka kulit, khairun lahu, lebih baik bagi dia, min ayyajlisa ala qabrin, dari bahwa dia duduk di atas kuburan. Kuburan urang diduduki itu Nabi kada memberiakan, bahkan jar Nabi baik duduk di atas bara api, biar terbakar pakaian, biar terbakar kulit. Duduk di atas kuburan. Amun di sisi kada apa-apa, amun di sisinya. Wah, kita rancak nang apa, menziarahi kan. Menziarah itu kan nang betikar kita duduk di sisinya, lain duduk di atas kuburannya, di atas kuburannya itu nah. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, la a'udduhu kadhiba. La a'udduhu, tidaklah menganggap aku akan seseorang itu pendusta. Aku kada maanggap urang tu pendusta. Aku kada maanggap, ujar Nabi, urang itu berdusta. Bila Nabi tu kada maanggap berdusta, berarti kada dusta tu. Siapa urangnya? Ar-rajulu yuslihu bainan nasi. Ar-rajulu, seseorang, yuslihu, yang mendamaikan, bainan nasi, antara manusia nang bertengkar. Jadi ada urang bahualan, lalu kita handak mendamaiakan antara nang badua nitu. Yaqulul qaula, berkata dia akan satu perkataan, wala yuridu bihi, maksud berkata satu perkataan ni perkataan dusta. Yaqulul qaula, berkata dia akan satu perkataan dusta, wala yuridu bihi, dan tidak menghendaki dia dengan perkataan dusta itu, illal islaha, kecuali mendamaikan. Boleh nitu? Boleh. Yang kedua, warrajulu yaqulu fil harbi, seseorang yang berkata dusta pada peperangan. Nah, di saat terdesak misalnya, "Kayapa komandan? Pasukan bantuan parak lagi datang?" Jar komandan, "Iya, parak lagi datang." Lalu musuh ni gair jua, jar musuh nang ada haja belum kawa kami mengalahakan. Artinya belum kawa lagi datang ini bantuan, maginnya ai kita. Maginnya ai kita. Nah, akhirnya musuh ni takutan bedahulu. Boleh jua berdusta waktu peperangan tu. Yang ketiga, warrajulu yuhadditsu imra'atahu wal mar'atu tuhadditsu zaujaha. Laki-laki yang memandiri istrinya istrinya memandiri suaminya. Dan artinya sang suami ini boleh bepandir, ketika bepandir lawan bini, melihat situasi. Artinya bila aku nih jujur, sakit hati bini. Bini ini misalnya memasakakan sesuatu, padahal laki ini kada katuju. Bila artinya jujur aku, wah, aku kada katuju. Kaya apa perasaan bini? Kaya apa perasaan bini? Maka sekira menyenangkan hati bini, lalu dia berkata model semacam dusta. Nang inya kada katuju bapadah katuju, nah itu dibolehkan. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تكرهوا مرضاكم على الطعام. لا تكرهوا, janganlah kalian memaksakan, مرضاكم, akan urang garing dari kalian, على الطعام, atas makan. Jangan dipaksa bila urang garing tu makan. Kanapa garang? فإن الله يطعمهم ويسقيهم, maka bahwasanya Allah yang memberi makani mereka, ويسقيهم, dan Allah yang meminumi mereka. Bujur nih ta, urang garing tu han, ada nang 2-3 hari kada isi makanan, hidup haja. Nah, urang garing tu, mun kita ada nang saminggu ja kada kawa makan nasi, banyu putih wara ja diminum ja, hidup ha, karena memang Allah nang memberi makani urang garing tu. Liut pang, tapi kalau secara wajar, kalau ini sudah garing, kada makan pulang, lakas mati. Sebab mun urang sigar haja kada isi makanan 2-3 hari, bisa garing. Ini sudah garing, kada isi makanan pulang. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم, tidak sempurna iman seseorang kalian. Ya, kita-kita nih, kada sempurna iman kita. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, sehingga dia mencintai, لأخيه, bagi saudaranya, ما يحب لنفسه, sesuatu yang dia cintai untuk dirinya sendiri. Kalau kita suka orang lain membantu kita, maka kita pun suka membantu orang lain. Kalau kita suka orang lain sayang lawan kita, maka kita pun harus sayang kepada orang lain. Kalau kita suka dagangan kita payu, maka kita pun suka sakira dagangan urang payu. Nintu jangan hiri, jangan dengki. Ini tuh kalau lah. Kalau kita suka orang lain itu kada memandir kita, maka kita jangan memandir orang. Kalau kita suka orang lain kada mahina kita, maka kita jangan mahina orang. Itu kesempurnaan iman. Kesempurnaan iman. Apa-apa yang kita suka untuk diri kita, kita menyukai bahwa itu ada pada orang lain. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن العبد الإيمان كله. لا يؤمن, tidak sempurna iman seorang hamba. الإيمان كله, akan iman seluruhnya. Maksudnya di sini, nang nyaman berarti لا يؤمن العبد, tidak beriman seorang hamba, الإيمان كله, akan sebagai iman yang sempurna. Nah, ini كله ini Seluruhnya tu kita arti sempurna. La yu'minul abdu, tidak beriman seorang hamba, al imana kullah, akan iman yang sempurna, iman yang pol. Nah, kullah tu kan, kul tu artinya seluruhnya, pol. Kada beriman seorang hamba akan iman yang pol, akan iman yang sempurna maksudnya. Hatta yatrukal kadziba, sehingga dia meninggalkan dusta, minal mazahati, daripada candaan. Mazahah tu candaan, sanda gurau. Jadi hartan bagaya-bagaya tu inya kada mau badusta. Kita ni kadang-kadang karena kaasikan bagaya, hakun tadusta-dusta. Ya, bahasa wahini prank. Nah, nitu. Kuitan lah di-prank, anak lah di, jadi banar wahini. Maka bangga ada saluran YouTube-nya, ada channelnya. Nah, gawian hari-hari mamprank haja. Urang lah ditelepon, ini, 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 ini. Inya bangga karena jadi duit. Demi mandapatakan duit, tagawi nang maksiat, tagawi nang dusta. Ya Allah, la ilaha illallah. Wa yatrukal miraa, dan dia meninggalkan berdebat, bahualan. Wa in kana shadiqa, sekalipun dia benar. Sekalipun dia benar. Artinya meninggalakan bakakarasan walaupun bujur. Kita lihati amun kita karasi, amun kita karasi artinya urang ni kada percaya jua napa ujar kita. Amun kita karasi kada percaya jua. Nah, jadi kada usah dikakarasi bila nang anu tu. Nah. Lain kalau urang tu betakun lawan kita, misalnya mencari kebenaran, ni kada kita padahi ini nang bujur ni kita padahi, dikarasinya haja tatap. Nang kaya itu sifat urang tu sudah. Kada usah, kada usah bahualan. Biar masalah agama ha, kada usah. Nang kaya masalah napa hukumnya maulid, napa hukumnya artinya tarbang, napa hukumnya artinya batawasul, napa hukumnya artinya batalakin, napa hukumnya bahaul. Amun urang nang batakun nitu artinya mencari kebenaran, kita layani. Napa dalil kita, napa alasan kita. Amun cagaran urang-urang nang anti maulid, misalnya membawa kita berdebat bahualan, tapi inya cagaran kada maasi jua, cagaran kada mamakai jua ampun kita. Inya asi ampunnya haja, inya handak mangarasi ampunnya, bahwa ampunnya nang bujur, nang pendapat lain nang salah. Sia-sia kita, peraya, peraya berdebat, peraya bahualan, peraya. Masing-masing aja. Biar ha buhannya kada bamaulitan. Buhannya kada handak memuji Rasulullah, kada handak menyanjung Rasulullah, kada handak memuliakan Rasulullah. Itu buhannya kita. Kita kada kawa itu. Kita nang ini semuaan berkat Rasulullah. Jadi kita ini sangat perlu untuk memuji Rasulullah, sekira lebih menanamkan kecintaan di hati lawan sidin. Bubuhan subalah kada handak batalakin, silahkan. Karena buhannya merasa yakin dapat menjawab pertanyaan Munkar Nakir. Ada kita nang ini nih asa sangka buruk malawan diri. Artinya kita nang ini nih bisa kada ingat jawaban kena. Lalu kita parlu kepada urang lain mamadahi kita dahulu, maingatakan jawabannya. Bubuhan urang kada handak bahaulan, biar ha. Inya marasa yakin lawan pahala nang ada. Jadi inya bila mati kada usah diarwahi, kada usah dihauli, inya yakin pahala nang ada cukup haja manyalamatakan inya. Ada kita nang ini nih asa kada yakin. Jadi nyaman kaluarga kita nang hidup, misalnya mahadiahi pahala, mahadiahi bacaan, mahadiahi tahlil. Ada jua diganang, ada jua mangganang kita bila mati, ya Allah. Ada jua nang mangganang kita bila mati. Mun bubuhan artinya nang kada handak dihauli, kada handak diarwahi, kada handak dihadiahi, takannya buhannya handak kaya itu. Jadi bila mati patak. Kada usah diurusi lagi. Itu pilihan buhannya. Kita bahualan bakakarasan nang kaya itu. Amun cagaran mencari kebenaran, ayo. Tapi bila cagaran bahuhualan wara, paraya tinggalakan itu. Kemudian, la yahillu limra'atin tu'minu billah wal yaumil akhir.